Ko ado urang sadang bajalan di ateh pamatang, sanak, yo. Jadi, kapado dunsanak yang sadang manonton siko, sanak, bilo terakhir bajalan di ateh pamatang? Ilo, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kini, sanak, Mimin di Jorong Aia Angek, Nagari Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Kalau namo kampuang ketek ko, sanak, Ganangan, sanak, yo. Jadi, kini kito ka baputa-puta di kampuang nan iko, sanak, yo. Mode apo pesonanyo beko di siko, sanak? Mari ikuti Mimin sampai salasai. Oh iyo, sanak, baa puaso kini, sanak? Kan lah lancar, sanak, yo. Mudah-mudahan lancar, yo. Mode biaso, sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak. Mari kito mulai, sanak, yo. Parjalanan kito di kampuang nan iko, sanak, yo. Jadi, walaupun sadang puaso kini, sanak, yo, Mimin harus sumangat dan kuat untuak baputa-puta di kampuang nan iko, sanak, yo. Kito ka pai ka bawah tu beko, sanak, yo. Dan mode apo beko pesonanyo setelah sampai di bawah tu, sanak, yo? Tentunyo diikuti Mimin sampai salasai. Sudah tu, cek lai, sanak, kalau dicaliak siko pamandangan lumayan rancak, sanak, yo. Daripado kito panasaran, sanak, yo, kito langsuang sajo ka bawah tu, sanak, yo. Ayolah, sanak, kito langsuang sajo ka bawah tu. Lewat siko, sanak, yo. Siko kito lewat. Kalau dari siko kito lewat, tinggi, sanak, yo. Tu malompek tu jadinyo. Ha, kamari kito lewat, sanak, yo. Langsuang sajo, sanak, yo. Agak batuak saketek, sanak, namonyo puaso agak kariang saketek, sanak, yo. Mari dikawani Mimin pai ka bawah tu, sanak, yo. Mimin lah panasaran lo, mode apo pesonanyo kalau lah sampai di bawah tu beko, sanak, yo. Ha, ko jalan, sanak, ka bawah, sanak. Agak manurun ka bawah tu, sanak. Tu. Kito harus hati-hati dulu malewati penurun ko, sanak, yo. Ah, ko ado warga sadang mamanuang, sanak. Lai buliah kasi tau? Hah? Lai. Hah? Ah, udah tu sadang sibuk deh, sanak. Dak usah lah kito sinan, sanak, yo. Kamari se kito. Ah, ko, sanak. Jadi, ko Mimin perkirakan sajo, sanak, yo. Mimin perkirakan sajo. Kalau ka Kota Padang dari siko, sanak, ko perkirakan sajo, yo. Mimin yang cubo sekitar sajam 23 minik ado, sanak, yo. Itu diperkirakan sajo, yo. Kalau ka Kota Solok dari siko, sanak, satangah jam lah. Tu lambek-lambek tu. Lambek-lambek bana tu. Kito tagak siko dulu, kito spill pamandangan siko dulu, sanak, yo. Jadi, pamandangan di siko, sanak, padi sadang manghijau. Kalau pamandangan siko rancak bana. Oh, nampak, sanak, oh. Jadi, di baliak bukik tu, sanak, yo. Tu. Di baliak bukik tu, sanak, itu Kota Padang, sanak, yo. Kalau Kota Solok ka sinan, sanak. Sinan lah. Tu. Seperti yang kita lihat, ya, sanak, di siko kini padi sadang manghijau, sanak, ya. Sadang manghijau. Kalau untuak panen sanak yo, lamo lai. Lamo lai sanak yo. Kito jalan ka muko sanak. Ah, iyo sanak, ko ado urang sadang bajalan di ateh pamatang sanak yo. Jadi kapado dunsanak yang sadang manonton siko sanak, bilo terakhir bajalan di ateh pamatang? Ilo sanak. Antah lai mancubo sanak, sanak yang manonton siko lai mancubo bajalan di ateh pamatang ko sanak. Ha, ko sanak, kok lai namuah uni tu maota, awak ajak maota sanak yo. Kok lai namuah yo. Assalamualaikum. Ka pai kama ni? Apo namo jorong siko ni? Jorong? Yangek. Jorong Yangek, ya. Nagari? Koto Anau. Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, nak, Kabupaten Solok. Kalau namo kampuang kaciaknyo? Ganangan. Ganangan, eh. Yo, elok-elok ni, ah. Iyo. Yo, ni. Iyo dah. Ha. Tu sanak yo. Di siko sadang ado urang maningga sanak yo. Semoga arwah tu ditempatkan di tempat yang kito inginkan yo sanak yo. Kalau Mimin tadi pagi alah siap mancaliak ka sinan. Kito lanjuik sanak yo. Kito lanjuik baliak. Kalau apo siko sanak, kalau cuaca, cuaca di siko sadang elok sanak yo. Idak paneh, idak lo dingin, jadi sadang elok bana sanak. Caliak rancak batang kayu tu sanak. Sanak lempak sanak. Batang kayu tu ah. Iyo rancak lo batang kayu tu sanak, lain lo pesona sanak yo. Sanak, kito langsuang ka muko sanak. Kito langsuang ke depan. Jadi kalau kito caliak di siko sanak yo, kalau kito caliak, urang mananam padi siko sarantak sanak yo. Lah pai ka sinan ah, manghijau se sanak yo. Ko di muko kito, kalau di balakang kito, iyo lo sampai ka sinan sanak ah, manghijau lo padi sanak yo. Berarti tergolong kompak urang ka sawah siko sanak yo. Kito lanjuik ka muko sanak. Kito lanjuik ka muko. Mudah-mudahan kito sampai di sinan beko basuo jo warga sanak yo, untuak maota-ota seperti biasa. Dan sanak, kalau kito spill ka balakang, kalau kito spill ka balakang, kito dari ma tadi? Tadi kito dari sinan sanak. No, no. Tu. Nampak sanak, agak kalam manantang matoari, ya, sinan kito tadi sanak. Jauah kan? Oh. Dan kalau kito spill lo, pamandangan yang sakuliliang model iko siko sanak. Wah. Masya Allah sanak. Oh, yo rancak di siko sanak ah. Nikmat mana lagi yang engkau dustakan sanak ya. Ah, itu rumah yang nampak dari ateh tadi tu sanak ah. Tu ah. Tu. Kito di ateh sinan tadi mah. Ah, itu rumah yang nampak tadi tu mah. Mudah-mudahan ado urang beko di sinan sanak ya. Ah, kini kito caliak lo kamari dulu sanak ah. Iyo rancak siko, dak bagarak dah. Iyo babayo. Tu kamari dulu sanak yo. Bia lambek-lambek se Mimin bajalan kini sanak yo. Ah, lai buliah kasih tahu. Ha? Ha? Akek maju lah. Motor tak lah doa dah. Ah, kito ka situ se sanak yo. Uda tu sadang sibuk sanak, bialah dak kito gaduah sanak, kito ka sinan se. Ah, kuah. Ko sanak, ko yang Mimin suko sanak. Kuah. Siapo nan lai parnah, sanak yo, nan lai parnah dulu maso di kampuang dak, mandi di tampek mandi tradisional mode ko, sanak, ah? Cubo tinggalkan pesan di kolom komentar, sanak yo. Siapo nan lai parnah mandi? Ah, kito caliak pamandangan situ, sanak yo. Oi. Masya Allah, sanak. Yo, babayo indahnyo. Oh. Oh, alah, alah, ye. Iyo rancak, sanak, iyo rancak. Dak bagarak lah. Ayolah, sanak. Kito caliak rumah yang tadi tu, sanak, yo. Baliak ka balakang, sanak. Kalau baliak kito ka balakang, sanak, rancak lah pamandangan di siko, sanak, ah. Oh. Oh, rumah-rumah warga sinan, sanak, ah. Nampak? Tu kamari liak, sanak, yo. Eh, Da, dak pai sawah ni, Da? Dak lah. Eh, Da, awak kamari, Da. Ah, kito ke rumah yang kito targetkan dari awal tadi lah, sanak, yo. Tu, rumah tu nah. Mudah-mudahan ado urang di rumah, sanak, yo. Mudah-mudahan ado urang di rumah. Batuak se Mimin dari tadi, sanak. Ado wawau, sanak. Jauah se kito lah disambuiknyo, sanak. Wah, ko wawau, sanak, yo. Ah, mode-modenyo lah ado urang rumah, sanak, yo. Mode-modenyo. Oi, ko yo lamak, ah, tingga siko, sanak. Jarang urang dak betah kalau tingga mode ko rancak lokasi ko, sanak, yo. Ha. Sakuliliang kama se mancaliak di siko, sanak. Kama se mancaliak di siko, rancak pamandangan sakuliliang. Ha. Ha, iyolah, sanak. Kito cari dulu pemilik rumah ko, sanak, kito ajak maota-ota, yo. Ha, ko cek lai lo, sanak, ah. Ko ah. Bilo tarakhir, sanak, mambasuah tangan lai parnah? Ah, ko ah. Ah, ko. Assalamualaikum, Pak. Sedang santai bana, Pak, yo? Yo, lino, baliak ka ladang. Oh, baru pulang dari ladang, Pak, yo? Yo. Apo batanam di ladang tadi, Pak? Ado kutu. Lado kutu? Yo, ado jam. Oh, ado kenek-kenek, nak? Yo. Jam bara pai ladang tadi tu? Jam 7. Jam 7? Kalau bulan puaso ko, yo pagi ka ladang, Pak? Yo, lino, Pak. Iyo, iyo, iyo. Jam-jam iko lah pulang. Kini lah jam 10. Satangah 10 hari. Satangah 10 lah pulang, ah, yo, mantap, Pak, yo. Ah, lah bara umur, Pak? Umur? Yo. Umur 65. 65. Yo. Tapi masih kuek ka ladang, Pak, yo. Masih ado tanago. Alhamdulillah. Ado lah, sihat. Iyo, iyo, iyo. Yo, izin, Pak, caliak-caliak di balakang-balakang rumah Pak, Pak, yo. Iyo, tu. Ha, yo, makasih, Pak, yo. Iyo. Ha, ko cek lai lo, sanak, ah. Iko ka, sanak, ah. Kalau dimasak bareh Solok pakai tungku tradisional ko, ah. Iyo. Oi, yo harum raso nasi tu. Badacia buleknyo, Pak, yo. Ah, kok lalu mintuo balakang dak nampak, dak? Ko lai parnah masak ko, sanak? Yo, babayo, sanak, eh. Ayolah, Pak, izin caliak, Pak, caliak balakang rumah Pak, eh. Makasih, Pak, yo. Oh, kan. Oh, kin payah lu, yo. Oh, kamari dalu cak Pak, sanak. Kamari lu, Pak, yo. Ha, yo, sanak, kito caliak di balakang-balakang rumah ko pamandangan, sanak, ah. Mode apo lo rancaknyo. Oi, ko sanak, ah. Ui. Oi, di balakang ko kiro sanak padi warga lah panen kiro sanak. Lah lamo panen, ha. Oh. Lamo panen sanak. Ah, ko lah sanak ah. Yang kito targetkan dari awal tadi. Kironyo pemandangan di balakang rumah ko mode ko rancak sanak ko. Oh, pai ka sinan. Tapi sayangnyo, itu kan Gunuang Talang sanak yo, tapi sayangnyo Gunuang Talang ko talampok dek kabuik sanak yo. Kalau idak talampok sanak, rancak pamandangan nampak sanak yo. Dan kito lah sampai di titik yang kito targetkan. Seperti biaso, kalau lah sampai kito di situ, itu membuktikan bahwa perjalanan kita sampai di sini dulu. Mode biaso sanak, idak bapanjang-panjang kata mukadimah, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.